Akka k-iniɣ, s tidet, tidukla n Iburayen, neɣ Itri n Iburayen, atan s tmuɣli-w, walaɣ d akken d win i d-inejren meḥsub abrid, abrid aḥeqqani, abrid iwulmen i wakken meḥsub ad nessekfel akka kra n wansayen, ama d ayen i icudden ar wučči, neɣ d ayen i icudden ar wansayen nniḍen. Ladɣa meḥsub akka deg tikkelt-a tis kraḍ, iban-d am akken tameɣra n Udriyis tban-d mliḥ, tennerna meḥsub deg waṭas n taɣulin. Iban-d uswir-ines, iban-d d akken leqdic igerrez, surtout s le parrainage n ucennay, neɣ n tgejdit n ccna n teqbaylit, Ɛebdennur, imi ula d nettan yuklal annuz, yuklal ugar n tejmilt. Zemreɣ ad d-iniɣ d akken d yiwen seg tala n tliwa n wawal, d win i ileqqmen meḥsub aṭas n tezlatin, aṭas n yisefra, d win yuklalen ass-a aṭas, aṭas n leqder. Timlilit tella-d, Yusef, s tallelt n Ɛemmur Ɛebdennur. Oui, d ṣṣeḥ, s tallelt n Ɛemmur Ɛebdennur. D'ailleurs, d ayen i s-d-yernan lmelḥ, d ayen i s-d-yernan daɣen aswir yuli, leqdic daɣen d ayen igerrzen. Ihi mi d ayen yelhan i xeddmen, nekk ferḥeɣ mliḥ, mliḥ imi rran tajmilt i Dda Ɛebdennur. Dda Ɛebdennur d win yuklalen, d win ixedmen aṭas, donc yeǧǧa-d ula d netta. Meḥsub 44 iseggasen n tẓuri, d afennan, ad t-id-nini complet, ulac acu t-ixuṣṣen. Ass-a yuklal, nekni nekker-d s wayen i yecna, nekker-d s wayen i d-yenna, aẓawan yelha, tamedyazt-is telha. Donc nekk ferḥeɣ, nekk s iman-iw ferḥeɣ mliḥ, mliḥ imi as-rran tajmilt. Tanemmirt tameqqrant. Imi d ayen i yelhan i xeddmen, donc l'association tidukla adelsan n Iburayen, ad sen-iniɣ afud igerrzen, tabɣest tameqqrant, d ayen i yelhan i xeddmen, un grand bravo. Nezmer ad d-nini, Sadeq, d akken leqdic i txeddem tdukla Itri n Iburayen yettemyekmal akked leqdic n Udrar n Fad? Zemreɣ ad k-d-iniɣ ahat meḥsub iswi agejdan, ma nenna d yiwen, d asnerni n yidles, d asekfel n leɛwayed, d ibeddi ɣer wid meḥsub i yennuɣen deg yidles, neɣ deg ccna, neɣ meḥsub wid i iqeddcen akka ɣef tummast s umata, ɣef tummast n teqbaylit, neɣ n tmaziɣt. Zemreɣ ad k-d-iniɣ yettemlaqay deg waṭas n leḥwayeǧ. Ma d-nmuqel tura meḥsub tajmilt i s-rran i gma-tneɣ Ɛebdennur, nekkni nella s-nerra tajmilt. Lukan mačči meḥsub tidukla n Udrar n Fad tella txemmem gar yirgazen iwumi ara d-terr tajmilt, yella Ɛebdennur gar-asen, imi meḥsub tidukla Itri n Iburayen d win i ɣ-yezwaren deg leqdic, donc nekkni nenna-yas ahat meḥsub tidukla n Iburayen teddem taɛkumt, teddem amennuɣ i wakken ad s-terr tajmilt, i wakken ad d-tessekfel neɣ ad d-tawi awal fell-as. Donc nenna-yas nekkni ahat ad nexdem leqdic igerrzen, i d'ailleurs d win i igerrzen, d win i ireyusin. Donc nekkni ad nmuqel argaz nniḍen deg ccna, argaz nniḍen yuklalen daɣen leqder, i wakken ad s-nerr tajmilt.